Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws na, hnub no wb ib khub me niam txiv tuaj txog ntawm lub zos no, kho siab kawg li na. Hnub no kuj tshav ntuj tsis zoo uas ua huab zij thiab, no no kawg li na. Lub niag caij no ces yog caij peb caug ces no no heev li os. Es wb tuaj txog ntawm lub zos no uas yog wb ib tug ntxhais vauv los yog wb tus me tij laug tus me ntxhais vauv na, nkawd ua ib rooj plig no ces kom wb tuaj koom kom tau xwb no ces wb thiaj li txhob txwm tuaj koom na. Ces wb tuaj puag tom nroog Phoos Xab Vam tuaj deb kawg thiab os, ib nyuag ncua thiab na. Tuaj txog qhov no ib co tub ntxhais ob peb leeg tab tom pov pob li no. Kho siab kawg li na. Thaum ub ces txoj kev no ces tsis tau muaj txoj kev zoo li no li na. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa coob coob los nyob rau tom nroog Phoos Xab Vam ces sawv daws tuaj yuav liaj nyob rau teb chaws no ces tseem tuaj ko taw xwb os. Tab sis niaj hnub no lawv kuj ua kev tsheb zoo zoo li no tuaj yooj yooj yim lawm thiab ces hnub no wb yuav tuaj koom wb tus me ntxhais vauv nkawd plig no ces wb thiaj tuaj na. Ces wb twb tuaj txog lawm os, tab tom tuaj txog ntua li no lawm na, ces yuav nqis mus saib lawv seb zoo li cas na. Ces tam sim no wb tuaj txog lawm, wb twb tuaj txog li no lawm. No tab tom yuav nce lawm puag saum na. Lawv nyob siab siab puag saum no na, tej zej zog no ces npab npab nauj li thaum ub xwb, kho siab kawg li. Peb cov me niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tseem los nyob dai toj dai npoo li no xwb na. Es kuv cov me phooj ywg sawv daws, nej sib sib cog caum wb mus saib lawv tej me vaj tse kev ua noj ua haus nyob saum no seb ho nyob li cas rau li cas os. Ntawm no yog ntawm wb tus ntxhais na, wb tus ntxhais lub tsev, tus ntxhais yog wb tus tij laug tus ntxhais os. Ces, ha? Noj ib pliag noj mam noj. Saib, saib wb tus ntxhais, ntawm no yog wb tus tij laug tus ntxhais. Hnub no lawv tua ib tug nyuj noj no na, lawv tua ib tug nyuj noj no ces wb tuaj koom na, tuaj koom me nyuam, kom wb tuaj koom no ces wb tuaj khi me nyuam tes ib tug no, wb noj maj lawm wb twb yuav rov qab. Ces tej txhij tus no tab tom ua nqaij noj, tab tom ua nqaij ces lawv twb yuav khi tes tam sim no thiab, nyob deb deb kawg na. Wb nyob puag tom Phoos Xab Vam no, ntawm no yog puag ntawm Xav Nyob no tuaj deb tsawv li, tuaj li peb plaub xuab moos thiaj tuaj txog thiab na. Deb deb kawg thiab. Ces lawv tej vaj tse zoo li no, tej vaj tse zoo li no, kho siab kawg tuaj txog tej teb chaws no na. Ziab khaub ncaws nplog ntias li no na. Zoo li no na, rov qab tuaj txog tej no mas kho siab tshaj nco lub neej thaum ub na. Nyob tsev nqoj npo no dua puag tid lawm, lawv yug nyuj sib nraus nyob rau hauv tej nkuaj hauv no thiab na. Zos coob coob no rau puag nrad na, nram no yog rov qab nram kev tsheb loj lawm na. Lawv ua tsev ncees ai no puag tid no puag saum roob lawm os. Ces puag tim no ib tsob paj ntoo tawg paj zoo nkauj kawg nkaus li deb deb. Zoo nkauj kawg na. Tawg paj liab liab li no. Lawv ua tsev rau puag saud lawm na. Nej mus dab tsi na? Ua mov ntawd los? Puas tuaj tiav? Tiav los? Yug nyuaj sib nraus na, li peb lub neej thaum ub yug nees thauj nra yug nyuaj sib nraus tab sis nim no ces kev tsheb tuaj txog lawm lawv tsis yug nees thauj lawm. Muaj tsheb lawm ces lawv kuj yug nyuaj sib nraus lawm xwb. Ces txog lub caij nyuj tshaib plab ces tau tsuav zaub nyuj li no na, nquag tshaj plaws li na peb Hmoob na. Nquag li no mas thiaj ib txwm nquag tiag tiag na. Ces nram no yog sab nram kev loj lawm. Sab nram kev loj lawm na, ces rov qab los mus rau puag tom no. Rov qab los rau tom no ces puag nram no ces kev tsheb loj rau puag nram nroog lawm, lawv lub nroog Xam Noib ces nyob rau sab nram no hauv lawm na. Ces puag ta wb twb mus puag nrad thiab tab sis wb nyuam qhuav los thiab. Ces wb yuav los koom wb tus ntxhais tus vauv ntawm no rooj plig tag ces wb pheej mam mus tsev na. Zoo li no na, tej tsev Hmoob ces zoo li no. Zoo li no xwb tab sis tsis nyob tau los lom zem, tsis nco qab nyuaj siab dab tsi li na. No lawv tua ib tug nyuj loj loj no, niam tes no. Ib tug koom. Tshuav ib tug nqaij loj loj nyob tom no na. Tej zaj tsev zoo no, lawv twb hu plig tag lawm tab tom yuav los saib plig. Rau rooj no tseem rau rooj saib plig nyob rau hauv. Tseem rau rooj saib plig no na. Tab tom rau rooj saib plig li no, twb hu plig tom ob tag lawm na, twb yuav khi tes lawm na. Ces rau rooj saib plig no tag ces cov kev txwj laus neeg no saib plig tag mam li rau rooj rau ntxuag khi tes no na. Tawm rov qab tuaj rau nraum zoov no ces zoo li no na, hav txiv cawb thoj li no, kho siab zim xwb na. Lawv tej me qab vaj tsib taug no yom zoo li no, kho siab kawg li. Tej hav zoov hav ntoo li no ua tsev rau puag saud lawm na. Saum tej no yog tsev tib si os, rub los saib na, zoo li no. Txiv noj, tsis noj. Kuv mus yuav ib pooj noog ntawd nws ho noj mov qhuav. Tsis ua cas, qaib los tsis noj, nws ib txhis caiv ntawd, caiv tau ntau ntau xyoo no. Wb mus qhov twg ces ua qhuav lawv qaib npua yeej lawv tsis ua ces yoo ib hnub los txog los tsis noj li, nws yeej yoo tau tau thiab. Nws twb noj mov, noj qaib npua thiab qaib ntse. Ces kuv hais, wb mus tom kuv cov neej tsa ces lawv tab, lawv paub ces lawv tsis paub ces yoo ib hnub los, yog lawv paub ces lawv mus yug kiag los rau ci rau na no ces kuv laib mus ua ces nws laib noj. Ntshai os, twb zoo kuv tsis noj no niam ntshai. Noj mov qhuav xwb. Peb tom tsev ces yus noj qaib tsis noj, noj qaib los nws tsis noj ntau, txhij ces nws twb tsau lawm. Peb tom tsev kuv pheej yuav qaib npua qaib ntse noj li ntawd. Tsis txhob nyuaj siab. Khi peb qho, neb tham kom maj maj tias khi peb qho no xwb os. Tab mas yog ntawd hais tias ob qho, koj tias khi lub tsheb thiab tos tais tau 10 lub no twb tsis tau hais tias peb qho. Qhov no kuv twb tham meej os, kuv twb tham meej os. Yim Leej, koj lub tsheb ntag, koj muab ob txoj yog khi, ib txoj yog khi lub tsheb, ib txoj yog khi leej. Ob txoj yog khi thiab. Yim Leej, koj lub tsheb ntag. Koj muab.